Halo guys, di video kali ini aku bakal bahas slime, tapi slime ini tuh kayak gini, jadi hasilnya itu agak padat-padatan gitu. Nah, jadi kalau bagi kalian yang mau cara-caranya, jangan lupa di klik like-nya dan klik subscribe-nya juga ya. Oke, kita langsung aja ke tutorialnya ya. So, let's get started. Nah, jadi yang pertama di sini aku tuangin ininya dulu. Jadi susah banget ya. Susah banget. Ini gimana sih cara pegangnya? Oke, aku mau buka dulu. Kita lihat wadahnya dulu kali ya. Kita lihat wadahnya dulu, bentar. Nah, oke, ini ya aku buka. Susah banget ya. Lengket ya guys. Jadi kan kita kan harus perlu yang gak lengket ya slime. Aku salah ngambil slime-nya. Bentar ya. Oke. Sambil lihat, tunggu kayak resep gini. Itu udah stretch banget ya. Sorry banyak suara soalnya aku lagi di kamar, jadi agak kebanyakan suara gitu. Nah, ini slime-nya. Kalian bisa lihat ya guys, slime ini hasilnya kayak gimana. Kita lihat aja. Aku juga sekalian mau keluarin sih ya. Nah, oke guys, jadi udah aku keluarin slime-nya. Nah, sekarang aku mau coba untuk mainin slime-nya. Kotor tangan aku guys, sorry. Oh, itu buruk sekali. Kupikir kau sebaiknya pindah. Ya, kau tidak bisa tinggal di sini karena. Nah, oke, sekarang aku mau tambahin Kaladin area yang ini. Benarkah? Alergimu itu sudah semakin parah. Tapi mana kau harus pindah? Jangan khawatir, SpongeBob. Aku tambahinnya guys, tapi sedikit aja, nggak banyak. Oke. Ini tuh banyak banget Kaladinnya. Kalian bisa lihat. Aku rasa aku tahu apa yang kau cari, Spons. Aku yakin kau suka tempat ini. Sorry kalau misalnya agak ini, aku menurut kalian akan mau terjadi gagal. Sorry ya kalau lampunya kedap-kedip, memang lampu ya kayak gini. Lampu, maksudnya lampu rumah bukan lampu HP ya. Selain itu, yang tadi hanya sebuah rumah, tapi ini adalah sebuah kastil dengan parit dan segala isinya. Tapi jauh dari Bikini Bottom. Aku tahu. Kau jangan khawatir, hanya butuh. Nah, oke, jadi ini aja cukup video aku segini. Untuk kalian ini jangan lupa like, comment, subscribe ya di YouTube channel aku ini, Hasniar. Oke, dadah, bye.